Tahukah kamu, ada sebuah momen dalam sejarah manusia ketika seekor burung menjadi guru bagi manusia pertama setelah terjadi peristiwa tragis. Dua putra Nabi Adam, Qabil dan Habil, mempersembahkan kurban kepada Allah. Salah satunya diterima, sementara yang lain tidak. Dari sinilah muncul rasa iri yang berbahaya. Karena iri dan amarah, terjadilah peristiwa besar dalam sejarah manusia. Salah satu saudara meninggal, dan yang lain kebingungan menghadapi apa yang telah terjadi. Lalu Allah mengutus seekor burung gagak. Burung itu menggali tanah untuk menunjukkan bagaimana cara menguburkan saudaranya. Dari peristiwa ini, manusia belajar tentang penyesalan, tanggung jawab, dan tata cara pemakaman. Kisah ini mengingatkan kita bahwa iri hati hanya membawa kerugian